E karta ku a sali no ta konforme e tur e palabrashonnan ku nos a hasi siman pasá djabièrnè. Mi por bisa djabièrnè nos tatin un reunion manera nos a indiká kaba unda sindikatonan a sinta ku Minister President i tambe Minister di Enseñansa i di Hustisia unda nos a trese tur nos preokupashonnan pa lokual ta trata e lei di prestatiemanagement, tur e puntonan ku ta konserní e ámtenarnan unda ku nos ta bisa ku tin hopi Gebrek na info, gebrek na wat betreft duidelijkheid di e ley. Y a palabra e hori nana y nos a pidi pa wanta un rato cu tur loke tin te maken cu prestatiemanagement. Inderdaad a schuif den e carta ta papia cu a schuif e carta of a schuif e fecha di e gesprekkennan cu un luna, pero eigenlijk nos ta ke pa nan a bisa duidelijk. Stop tur kos un rato pa nos bai na mesa bek. Pasobra manera nos a premira ora nos wak e karta a sali, pasobra nos wak e karta prome ku el a wòrdu publiká manera di bisa, nos wak e karta ya kaba nos a bisa ku e kokinan ta bai trese issuesnan den sentido ku lokual bo kier a yega òf lokual gobièrnu kier a yega no lo bai yega pasobra bo ta hopi bia hefenan ta ègt lèterlik sinta riba kada puntjes op de i. Anto nan bisa, no ya, e gobierno no a bisa, wara un rato of vries un rato gesprekkennan, etcetera. Ke men dus nan ta sigui i bo hopi biaha bo ta haya hefnan ta menasa ku disiplinaire strafenan, nan ta hasi, nan ta bai tuma bisa ne maatregelen pa esnan ku no ke bai sinta. Dus e ta konan ku nos a wak i p'esei nos a bisa ku e karta no ta den su totalidat lokal nos a ta kier. Manera bo sa kòrda, dos siman pasá nos a tin un rueda di prensa unda nos a bisa ku nos ke pa e lei aki wòrdu ingetrokken pasobra pa bo bai tòrna e lei kinan hasi kambionan drech'é di manera mester ta, ta práktikamente bo tin ku traha un lei di nobo. I pa e motibu ei nos a bisa nos ke pa nan trèk in e lei kinan te ora bin un draagvlak di parti vakbondennan i gobièrnu pa lokual ta trata e prestatiemanagement akinan. Inderdaad nos a sinta, nos tin basta tempo, di aña 2021 nos a cuminsa sinta cu DRH over di e topico akinan. Pero ya, esey no ke men cu una bes bo ta sinta na mesa anto bo ta bin cu bo puntonan ke men bo ta acepta y di acuerdo manera cu e ley a worde presenta. Y esey ta locual nos a splica gobierno, djobierno tambe. Tin hopi puntonan den e ley kinan cu nos ta bisa cu bo ta facilita e un posibel ontslag di un ambtenaar, siendo cu tur e konan aki, locual ta tur locual ta disciplinaire strafenan ta duidelijk uitgewerkt den e LMA. Pero ya, awor aki nan bo ta facilite di un manera cu tres strike bo ta out. Nos no, nos tin cu keda ripiti, Patrick y y oyentenan, nos tin cu keda ripiti cu nos como sindicato nos no ta contra un prestatiemanagement, nos ta Di akuerdo ku mester bin ku un sistema pa hasi e aparato públiko mas produktivo, mas efisiente, pero lokual nos ta kontra p'e ta hasi ku bo ta bai fasilitá un un manera ku bo ta bai haya willekeur den wat betrèft un posibel ontslag di ámtenar. Entonces esei sigur ta un kos ku nos komo sindikato nos no por akseptá. Nos ta bisa ku mester bin ku un tipo di prestatiemanagement pa midi e efisiensia i e produktividat. Pero tin un manera manera un manera un bezwaar commissie. Lo pone ami ta bo hefe, enton mi mi pone un un advies negativo pa bo. Mi a traha bo report, mi a bisa bo sa Edward no sirbi pa nada. E no ta cumpli, tur cos ta malo. Pero por ta ami ta avp, abo ta mep. Dus pa motibonan politico mi ta persegui bo. Un tin un caminda cu ban pone si mi duna un beoordeling negativo pa bo cu bo por bay den bezwaar, anto un hende independiente, no no mesun Patrick, un otro hende ta bay scucha bo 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 keho, bo bezwaar, anto evalue. Ese ta un di e puntonan pasobra bo tin un bezwaar komis bera ku ta konsistí di tres miembro, uno ta e vakbond, uno ta e direktor di DRH i un ta direktor di e dienst kemen dus ya kaba bo sa kaba kuantu or tin. Eigenlijk ta bon pa bo hinka un hende lar den dje asina. Nos tur sa kon na Aruba e sistema ta, kon e E kon bo ta atendé e parti di politik den den aparato gubernamental. Anto wak, awe por ta bo tin ekis partido, partidonan ta na mando, pero mañan e por kambia. Anto e bo bisa e ora e ròl ta bòlta. Pero esei ta konan ku nos ta bisa, esei ta un di e puntonan ku nos ta bisa ku no ta duidelijk i souiso e ta na desventaha di e ámtenar pasobra si den un komishon di tres hende e ta dos kontra un. Y nos tur sa cu hopi bia directornan, no tur, pero bo sa cu tin directornan cu ta cuida nan stoel y nan ta haci tur locual e gobierno kier, nan ta baila segun nan ta toca. Ke men dus ora logicamente ora e ambtenaar ta den desventaha y esey ta locual nos ke, un di e conan cu nos kier evita pa pasa.